Uwaga na sypiący snopem iskier żarówki energooszczędne Spiro Mini Golden Line ANS. Ta żarówka po niecałych 2 latach wypuściła z tego miejsca snop iskier z ogniem i zniszczyła mi klosz w kinkiecie łazienkowym. ANS Lightning. Energy Saver, może i Saver, ale niebezpiecznie. Strzeliło z sufitu aż do zlewu na odległość 1,5 metra iskrami. Żarówka z kastorami, kod 810155, 11 W, 1180. Wydane niecałe 2 lata temu. Masakra. Unikać jak ognia. Importer, oczywiście żarówka chińska. Masakra.